Ekta awareness apni khan ke janai dibo. DDUGKY koi kena, Deen Dayal Upadhyay Yojana koi kena, etu central schemes ase, central project ase. Etu project bitor te free training khan di ase. Aro etu training te placement khan di ase, job placement training loi kena job di ase, placement bi di di ase. To etu laga project te ki ki ase, ki ki details ase, apni khan logote etu olop share kuribo, olop janai dibo. Kunba kam napai kena thakishe koile, aro kunba kam bisar thakishe koile, etu khan te apply kuribole paribo, aro join kuribole paribo, aro kam pabole paribo, especially maiki khan. To details enika ase. Etu project te free training, 100% placement guarantee di ase. Etu logote free uniform pai ase, free books di ase, training purpose karne free tablet bi di ase, free IT training, basic computer knowledge, computer laga training bi di ase. Etu lab apni khan bi sabole paribo, dikhibole paribo, computer kineka cholabo etu khan sikai ase. Aro English khan bi, aro soft skill khan bi sikai ase. Hostel facility di ase, free food aro bohibole jaga etu bi di ase. Etu logote bisna bi di ase, mattress di ase, bedsheet di ase, pillow di ase, trunk aro bucket etu khan bi di ase. Bathrooms khan facilities ase. Khali etu nohoi kena training loi kena khotom hoa piche te kam pai jaise. Apni Dimapur district laga ase, to Dimapur district te kam paise. Post placement support koi kena etu ekta ase. Etu laga hisab te 2 mohina karne 1000, 1000 apni ke support dibo. Apni Dimapur district la ase, aro kam tu Kohima te paise koise koile, 3 mohina karne apni 1000, 1000 support di thakibo. In case apni Nagaland la ase, kote kote district la hobi, hoile bi apni kam bahar te paise, out of the state kam paise koise koile, 6 months karne apni ke modot dibo, 1000, 1000, 1000, that means 6000, 6 mohina karne etu support apni ke dibo. In case etu khan pa nai koise koile, apni complaint bi register kuribole paribo. Scheme tu specially maiki khan karne eligible ase, eligible criteria tu class 10 pass hobo lage. To etu karne class 10 pass hoi kena kam napuri jai kena chari di kena kam napai kena thakishe koile, etu khan te apply kuribole paribo, join kuribole paribo, training lobi, aro training loi kena training khotom hoishe koile apni khan placement pabole, apni khan laga hisab te para placement pai jabo koi kena etu enika project ase. To etu number niche te di kena thaka la tu tate phone kuribi. Apni khan kunba lobole mon ase, training lobole mon ase, apply kuribole mon ase koile training number etu niche te di kena thaka la tate phone kuri kena tate inquire kuri kena tasalli kuri kena ki ki doubt ase etu khan clarify kuri kena apni khan bi visit kuribole paribo. Office te jabi, visit kuribi aro clarify kuribi aro bhal lagise koile join kuribi aro kam pabi. Apni khan nijor laga bosti te, nijor laga colony te 10 pass hoi kena, nohoile bi 11 pass hoi kena, 12 pass hoi kena, eku kam nakuri na enia thakise koile, apni khan etu tahan logote information share dibo paribo. Apni khan laga through kunba kam paise koile, etu bi bishi dangor blessing ase. Etu karne etu apply kuribole mon ase koise koile, etu number te phone kuribi aro verify kuribi, inquire kurina apply kuribole paribo koi kena etu informations apni khan logote, awareness apni khan logote share kuri di ase.